Azul. Rziɣ iḍelli ɣer umkan-agi i d-tettwalim i d-izgan di Ḥerruza, sennig temdint n Tizi Wezzu. Malheureusement, i tikkelt nniḍen, xas ttilint-d twiziwin, yettili-d wid iqeddcen akka ssizdigen, meɛna wid itessen lbira, ccrab, malheureusement, helken ddunit. Akka d-tettwalim ttṣawra-kini i d-wwiɣ deg umkan. C'est vraiment, ya Laṭif. Muqlet lewsex. Ad jemɛen, ad jemɛen, ad jemɛen, ad uɣalen. Ttruḥun ar dinna, ttessen lbira. Ya Laṭif, llan kra iɛebbaḍen-nsen, ḥaca lbira deg-s. Axẓer tura i jemɛen déjà, ur ten-wwin ara, mazal ur ten-wwin ara. Lqaɛa teččur d lbira, d tiqerɛunin.